22. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego wybawcy, słowa mego jęku. Boże mój, wołam przez dzień, a nie odpowiadasz. Wołam i nocą, a nie zaznaję pokoju. Tobie zaufali nasi przodkowie. Zaufali, a tyś ich uwolnił. Do ciebie wołali i zostali zbawieni. Tobie ufali i nie doznali wstydu. Ja zaś jestem robak, a nie człowiek. Ośmiewisko ludzkie i wzgardzony u ludu. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Rozwierają wargi, potrząsają głową. Zaufał Panu, niechże go wyzwoli. Niechże go wyrwie, jeśli go miłuje. Otacza mnie mnóstwo cielców. Osaczają mnie byki Baszanu. Rozwierają przeciwko mnie swoje paszcze, jak lew drapieżny i ryczący. Rozlany jestem jak woda i rozłączają się wszystkie moje kości. Jak wosk staje się moje serce. We wnętrzu moim topnieje. Sfora psów mnie opada. Osacza mnie zgraja złoczyńców. Przebodli ręce i nogi moje. Policzyć mogę wszystkie moje kości. A oni się wpatrują. Sycą mym widokiem. Moje szaty dzielą między siebie i los rzucają o moją suknię. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka. Pomocy moja, spiesz mi na ratunek. Ocal od miecza moje życie. Z psich pazurów wyrwij moje jedyne dobro. Wybaw mnie od lwiej paszczęki i od rogów bawolich. Wysłuchaj mnie.